yontsi, yatria mndro ye nyumba. L'électricité uyo mndru katsudjuwa. Imagine motro ulo dahoni hawe yatsoona l'électricité nje. Mndru yatsoka pvo yatsohupva hata, watsohupva hapvo hata wafe. إنا لله وإنا إليه راجعون. Watukufu, raha ne djandjo harimwa etemu na mnisamihi basi tsirenge 20 minutes za kamili, na istahiki nirenge ze 20 minutes randzi. Ngapvo wadjo hamba hari bougie. Ngapvo wamba uka hari bougie beseye. Ye bougie hisa umndro undjie. Ngapvo wamba unde électricité, Allahu aalam. Mi ntsudjuwa, Mngu nde udjuwa. Pvwa wamba o bougie, Allahu aalam. Uka ye bougie indje nde dja tairenge. Ngapvo wambao électricité, izo la, ntsuzidjuwa mi ndjaka apvo. Izo ndizo wandru wambao, ngamtsu amba uka, o wandru ngwambao uka hari électricité. O wasa ngwambao hari bougie, uka hari bougie nde yandjia. O muhimu, o mndro undjia. Reka bougie, o mndro undjia. Reka ibiriti, o mndro undjia. Reka électricité, o mndro undjia. O muhimu haina namna, o mndro undjia. Eya bo bo fundi, ripveze rendza tru ze minutes, ya bo bo watukufu, c'est pas facile. Haina mndru narenge ye douleur yaho watoto wanu, ma jeunes waili wanu. Narenge ye douleur yaho watoto ma jeunes wanu, ye douleur ya wahundra. Pvwatsina udiwaza mdzadze ho watoto wanu, pvwatsina udiwaza mbaba ho watoto wanu, ne famille hawo ze douleur walo nazo, na mnisamihi nirenge 1 minute, ripvehe video yinu, ritamaniye makhsus, avant redjandjo harimwa e darasa, na haina ya ipartage plusieurs fois, yatsanganyihe ye nami ne ze video yazipartage. Rizitamaniye o watoto ma jeunes waili wanu, ikao mdzadze hawo na mbaba hawo, hawazaya, hawalele, hata warendeha ma jeunes filles, hakaulinda yadje yaloze, hakaulinda yaloze, yadjiye dahoni, dje mabani hahe, ngodjo ukana mwanamshe yo hambwa nusu ya mali. Mwanamshe yo nusu ya mali. Wakomori wamba ri surwa ndjema nusu ya mali. Sha mimi ngamwambo uka mwanamshe yawo nde mali pia ya duniani. Mwanamshe tsi nusu ya mali. Ika surwa ndjema nusu ya mali, bahi fundi Djibril ngamwambo uka mwanamshe haini surwa Mngu yamnika. Nadjise narise kapvatsi mndru uriso, haina yaumbwa ni Mngu ye udjisa. Mwanamshe yawo nde mali wayo. Ye mwanamshe yawo nde mali. Ilo nde le sutu la umeleya. Ilo nde le sutu la umeleya. Mnisamihi nitowe fatiha ritamaniye mwanamshe watoto wanu kaburini waliyo. Mnisamihi nirépété tsena. Mwanamshe yanu nde mali pia. Tsi nusu, nde mali pia. Mwanamshe mtrumama, linu nde le sutu la umeleya. Mtru asimeya shitru. Bahi mwanamshe. Sababu ndri, uka mwanamme, uwo ngubalwa ende yanike mndrwadji. Kamdzadze za wanaume, yo mndru katsudja na ndrongo dahoni. Mwanamme, uwo sisi rilo dahoni ngaritsanganyao rimnike yabale ende yanike mndrumshe wahe, yanike ne famiyi yahe mndrumshe. Namwelewe zo nimwambiyao nde. Namwelewe mana nambe fatiha yinu ne video yinu ngaritamaniyo ma jeunes waili wanu. Haina yaza mwana ngwelewe izo nambao. Haina yaza mwanamshe ngwelewe izo nambao. Fatuze kauza mwanamshe hata hawaswili jeune. Ngolindo uone ze ndjema zahahe. Hudja hudjihundru handja mndro. Kutsuona madhwamana. Kutsuona madirecteur wala maministre wala tsidjidu. Kutsuona mba mndru ya uhimiliya. Sha uhimiya pvo ngotsuona wo mndro ula wevuwa hata wana pvo wafe pvala. Imagine. Imagine situation yo très, très, très dure. Watru baba, si uhundra rende ranike wandru watru. Wanashe wahatru, wo utowa ze mbere, watowa ze nkame, warinika ribala rende rinika wandru. Mwanamshe waho ta sœur. Ngutsaho mna mbere, ende atriye fiancé haho. Ngutsaho mna nkame, ende atriye djaho. Ohanyu wo undjiliana, e mwana mmatru ngulolo, mdjomba ngulolo, fulani ngulolo. Ngari undjiliyawo, rimninke yapveshe wandru wadji. Ba ilo tsi sutu la umeleya. Mtru baba, ilo tsi sutu la umeleya. Yo tsi shitru ya umeya mba hindru hundra. Ndo mbaba uwo wa upveha hundru wadji. Sha mtru mama, mwanamshe. Lindele sutu djema la umela mba hindru. Mwanamshe. Uka mwanamshe, ile djoko bala djoda hona djahentsi. E mdrume ngubalwa mwereyi. Yerewe dhahabu. Yerewe fedha. Yerewe mapesa. Yerewe masurufu. Yerewa vazi la mdzadze, le vazi la mbaba, ne djau, yebalwa djau, yawashiwa, bahi ndiyo. Hando mwana wanawashe mwanamshe hangu, bahi ndiyo. Ukudwishe wanashe, hamba mnawashe mwana mma hangu, iyo yo ukarari. Iyo rari, yo udjirisha rari. Utsovulikia, wane mwanamshe wanyu katsina nyumba, ili mdru akohishi. Handzo riwashiye mwanamshe wahatru. Ritsari mwashiye notre sœur. Uka, uwo, yo ubala udjoda hunu, yo ubala hudja. Wane mwanamshe wahatru nge yapvo, nge Komori yapvo katsina mba nyumba. Ngarandzo rinde vacances rawashiye mwanamshe, ngari mlekezi za. Uka ngubalwa djoda hunu. Uka le daho lahe mwanamshe lilala hatru sisi tsena. Ngari washiya mwanamshe wahatru. Ye ula bala adja, ngari balo ridje pvo djando dju. Ngari balo ridje pvo djando dju. Risi bala ridje bala. Ze dhahabu zidje, ze nkame zidje, ze mbere zidje, le pvao lidje, ye djau yidje. Wedjiri problème wole honi. Mwanamshe waha, enda adjuse mna mbere mdzima pvala udjiri. Tiraha nibe mwana mma ho ngari mwa problème. Mwanamshe waha, enda arenge nkame ndzima pvala harimwa zila za, udje wangaliya pvo rendera raite homeki. Djidi raite homeki, na mdjomba hangu djo koparwa na aibu yapvo. Mwanamshe waha, enda adjuse ye indrini ila, udje rendedje. Naam. Mwanamshe waha, angaliya indrini ila. Naam! Mwanamshe woyi ye ubala ndjema hadja. Ubala ndjema. Wende mbala taka udja dahoni mtru mama. Wende mbala ndjema udja dahoni. Mtru baba woyi ubala hende hundru wadje. Be mwanamshe wonde ubala hadja. Yo nde mana pvo kaura hane djandjo harimwa e thème mwilindao. Avant Tsamba ngamwandzo rirenge minuti quelque ya utamania o watoto wanashe waili wanu, na mdzadze hawo na mbaba hawo. Mwandzo niwatamanie surtout ndo watoto waili wanu. Niwatamanie nde, ndrongoo mbili ndraru basi. Nidjo undja harimwa e thème. Yapvo msamwelewe valeur yaho watoto wanashe, mndru yalo na wanashe waili. Ngodjuoka, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harimwa ze hadithi haeleza, ye ladha ya daho na baraka na neema. Basi ze hadithi zeleza, wandru utrenda wahundru mwanamshe. Hayi? Daho. Eke baraka ngedjao, wo utrende wahundru mndru mzade, mwanamshe. Yo, mwanamshe ye udja na mariziki mendji dahoni raha na mwanamme. Nde namna Mngu yahantsi, yende yaumba. Si ngarondo mbio reze wanaume. Na yetsi nde namna yahantsiwa. Eka mwanamshe hatrenda za ye baraka yo kayindji, mtru mama. Ngwesho Mngu haka uvumbuwa eka hapva mndru mwana. Basi hatrenda vumbua mwanamshe radja vumbua mwanamme. Ye valeur. Wambadje? Mtrume Muhammad hamba ukana. Raha nidja vumbua hadithi. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, harimwa Qur'an, يهب لمن يشاء إناثا. Mnyezi Mngu eka ngwandzo yaneemeshe mndru mwahe yamveze kheri, ye humba mtru mama, ye humba mwanamshe. Nge après Mngu akaudja yambe, ويهب لمن يشاء الذكور. Ye urudi tsena hanika uwo yandzao mwanamme. Mngu hatrendeza mwanamshe. Wo yakaye upva mndru ze neema, ba hatrendeze mtrume, hatrendeze mwanamshe. Sha sisi wanadamu siwona, hatsudjwandza nze wanaume, kutsudjuwe valeur ya mwanamshe raha. Kutsudjuwe valeur ya mwanamshe raha. Fi bukur. Ngodjo vumbuwa wanaume. Sha mwanamshe, nde ladha ya neema ya baraka iko hudja indji. Oda honi. Ule mariziki yahe yotsobaliwa mendji, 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 mendji. Yoka mendji. Mariziki ya mtru mama. Yoka mendji rahana mwanamme. Bufu. Mariziki ya mwanamshe yoka mendji. Tsikwambia mariziki ya mtru mama. Yoka mendji odahoni, youdja na rahana mwanamme. Enga wena preuve, ndzima basi, mtsounika ndzima basi. Ili ndjo utimizi ze ndrongo mbili, ritamanie mwanamshe woyi, ridjo undjiyo harimwa ye thème yahatru. Mtsounika ndrongo mbili basi. Mnapvo mdzima welewe. Yeka mbaba mndru hafu, au mdzadze mndru hafu, ye mirathi. Ila riko hamba mirathi. Ila riko hamba mirathi. Ila riko hamba Shifarantsa, héritage. Ye wandru renga sawa, wandru kwarenge sawa. Yoko renga indji ndo, mwanamme. للذكر مثل حظ الأنثيين. للذكر مثل حظ الأنثيين. Mtru baba ye urenga ye double, mwanamme. Ni mwanamme, we mwanamshe. Rifiwa ni mbaba, rifiwa ni mdza, au mbaba hafu, au mdjomba hafu. Hahantsi mapesa. Basi si karidjwanyisa sawa. Dje, ye mwanamme ngamdjo renga double, kado mbili. Ye mwanamshe kado ndzima. Kudjelewa hadisi? Kudjelewa ze habari izo? Ze habari ndrongo kado mbili. Hauka yeye, wole mariziki yahe mendji rahana mi mwanamme. Yeye, ngudjo kaunikiwa. Mimi ngamwendo naninke mndru, sha mi ntsulenda nikiwa. Hauka mwanamshe, wola ngudjo kaunikwa ni mndrumme. Ngudjo kaunikwa mahari. Ngudjo kaunikwa masurufu. Ngudjo kaunikwa vao. Ngudjo kaudjanikwa dhahabu, ngudjo kaudjanikwa fedha. Ye mariziki yahe yontsi pia Mngu hantsuka, yo mendji, yo mendji. Mngu mtukufu amnika mariziki mendji, mendji, mendji. Rahana sisi isi. Rahana sisi isi. Iya, yapvo randzi mbaba hantsi mba hindru, mi ngamrengo ye double. Hauka mi nde wandzo nende natowe masurufu. Mi nde wandzo nalele. Mi nde wandzo natowe mahari. Mi nde wandzo nife, wo ndo uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Hauka ngapvo watsohelewa. Ngapvo watsoandza uzise le suala yilo watsohelewa. Bufu mi ndjelewa. Basi yapvo wanawashe kamdjadhulumiwa. Iyo yo hambwa ndo uadilifu wahe yaumbe dunia. Ye namna ya mumbani, haubuko wanawashe, hamnikani mariziki mendji, na bahati zindji, yapvo rifanye, na risikiniyo wanaume, riwanike double, randzi mbaba hafu hahantsi 10 000 euros, yapvo ye mwanamme yatsirenge 5000, ye mwanamshe wahe saswera renge 5000, ba ye mwanamme wende wandzo yende yantole, yani, masurufu wandzo afanye. She mwanamshe, wayinge na bahati ngudjo nikiwa, yahundra djau, yafanya djau, yafanya djau. Yo hata si tsuhamba les femmes d'abord. Yo hata si tsuhamba ka les femmes d'abord. Mwanamshe, zindrongo pia ye priorité, les femmes d'abord. Yo hata wazungu watsoelewe hadisi iyo, que les femmes d'abord. Zindrongo ka mwanamshe atukuzwa ni kwa neema ni kwa dja. Fundi ili ndjiyo harimwa ye thème ikao ngamwilindao nyontsi pia. Namnisamihi nibaye ye page yinu. Nibaye ye page yinu. Hautsaha ni ferme ye page yinu, tsamba ngamwandzo ritamaniye owatoto wanu ndrongo ndraru. Première chose, watoto wanawashe waili ma jeunes filles. Ikao ngamdjuo ze douleur za mdzadze na mbaba yazaa mwanamshe. Yalela. Yalo jeune. Yalindao yadje yaloze. Yafanye mashuhuli. Na madjilisi. Yende sedahoni. Yahundre. Dje mabani haya. Yadje yawaone djau wendja mndro, djau hosoni mwao. Kwadjauwa mndru, kwadjadeya mndru, kwadjafa sha wo mndro undjiye, watsiundrihe, watsoka pvo hata lera 2 heures de temps, hata watsoka pvo hata, kawatsundriha mbapveni ya utsozima, sha wandru watsoka pvo watsoangalia mndro hata udje udzimihe. Na mbeza siyo. Yo douleur. Yo nde mana riwabushiriya we hadisi ya Mtrume, Mtrume kana الحريق شهيد. Mtru afa ha moro, mndru isilamu, sha tsi kafiri, na mwishiye ndro, tsi kafiri. Mndru isilamu, ya amini Mungu, ya amini mtrume, uswali, ufanya ndjema, yafa ha moro, yahapva ha moro, mtrume hamba wafu shahidi. Ça veut dire martyr. Hafu he dini ya Mwenyezi Mungu. Wo hafu shahidi hosoni mwa Mungu. Ilo ndele kado la mwando rimfélicité woni watoto wanashe wa ilo kaburini mliyo. Rimtamaniani hadisi ya mtrume ya uka nyi mashahidi. Nyi mashahidi. Ho kaburini mliyo, ze douleur mwaziwona ho mndro, ne ze tabu mwaziwona pvo mwaka hupva, mwatsuwona wandru washinda wamsoveni. Félicitations, ye hadisi ya mtrume yamba الحريق شهيد. Ze douleur izo, ho kaburini mliyo ho ghandza hahe ngamdjo uzidiwaza. Ho kaburini mliyo ngamdjo uzidiwaza. Hauka ngamdjo uka oharimwa ze neema za Mwenyezi Mungu, ne ze ladha za mndru yafa shahidi. Ngamdjo uka oharimwa جنة الفردوس الأعلى, ho ghandza hahe رب العالمين. بإذن المولى القدير، بإذن المولى القدير، بإذن المولى القدير، بإذن الله الغفار، بإذن الله الجبار، بإذن الله الكريم. Mtsoka harumwa pepvo yahe, mke harumwa ze jardin zahe mbepvo ho kaburini mliyo, mtrilwa harimwa liste mtrume yahamba mndru yahapva ha mndro, hata yahafa hafu shahidi. Félicitations ya hadisi ya mtrume yo rika humtamaniani. Ya pvili, ili nidjo utimiziye débat uka tsamba ndrongo ndraru vite fait. E ya pvili, ngamwandzo nitamaniye mdzadze ho watoto wanu na mbaba ho watoto wanu. Ngamwandzo nitamaniye, ngamwandzo nitamaniye mbaba, les parents de les deux jeunes filles mortes ou décédées harimwa ye incendie au omoro wa ndziya. Nistsaha nipvelehe tsena raha ne djandjo harimwa ye thème rilindao bo watukufu. Risa rimtamaniye ukana les deux jeunes filles décédées dans l'incendie à Mbeni, vous êtes martyrs, selon le hadith du prophète Mohammed. Selon le hadith du prophète Mohammed. Rimtamaniani uka mfu he dini ya Mungu. Yo mtrume nde yazamba hadisi. Ribitsana rimtamanieni video yinu ripartage hakuu rimtamanieni. Ya pvili nidjo ubaya ye page uka tsamba ndrongo ndraru. E ya raru apvo yo nde Fatiha direct ya 2 minutes. E ya pvili apva nidja towe Fatiha. Nitamaniye mdzadze hahe, au mdzadze hawo na mbaba hawo. E hadisi ya mtrume Muhammad. E mtrume hambadje, mtrume Muhammad. من رزق له ثلاث بنات فأدبهن وأحسن تأديبهن. Ntswandza nivumbwe iyo. Haina mndru yazaya wanashe wararu, trois. Yawalela he dini. Yawadundza ndrongo ndjema. Mtrume hamba ndrongo wadjuka shifaa ya mndru ntsihu ya kiyama. Yetsi iyo nandzo nivumbwe iyo. Hadisi ndrwadji mtrume hamba ukana, من مات له ثلاث بنات. Hadisi ya mtrume Muhammad. Sahih. Mtrume hamba ukana, haina mndru yafiwa ni wanawashe waili, wararu, twavumbwa trois, wararu. Mndru afiliwa ni wanawashe wararu. Ngapvo swahaba yauzisa mtrume tsena, eka waili, mtrume hamba واثنتين. Même waili. Mtrume hamba na waili tsena. Mtrume handisa trois, swahaba muzisa, eka mndru akana waili, mtrume hamba واثنتين. Ye swahaba hamba, swire kari kari uzisa mtrume uka ye mdzima moja, hamba mi swire ka mtrume bese hadjoka hamba na mdzima. Sha karidja uzisa mtrume. Kwadja uzisa mtrume ye mdzima moja. Be, mtrume havumbuwa trois, hauzisiwa e deux, hamba na waili tsena. Ye mtrume hambadje, من مات له ثلاث بنات. Haina mdru yafiwa ni wanawashe wararu. Watru mama wanawashe. Uzaya wanawashe, fille, trois filles. Ou deux filles.